Sraith Pictiúr 12, Buntáistí Móra na hIdirbhliana. An Aoine a bhí ann. Bhí cruinniú ar siúl don tríú bliain i halla na scoile. Labhair an príomhoide faoin Idirbhliain. Dúirt sí leo go raibh go leor buntáistí leis an Idirbhliain. Dúirt sí go bhfoghlaimíonn daltaí conas comhoibriú agus cumas ceannaireachta. Forbraítear féinfhoghlaim, féinmheas agus neamhspleáchas an dalta san Idirbhliain. Dúirt sí go mbíonn go leor imeachtaí ar siúl i rith na hIdirbhliana. D'inis an príomhoide dóibh faoin deireadh seachtaine eachtraíochta. Téann na daltaí go dtí campa eachtraíochta i gContae Mhaigh Eo gach bliain. Caitheann siad deireadh seachtaine ann. Téann na daltaí ag rámhaíocht, ag curachóireacht, ag dreapadóireacht agus ag boghdóireacht i rith na deireadh seachtaine. Bíonn an-spraoi acu ann. Dúirt sí leo go mbíonn ceoldráma na scoile ar siúl i mí Feabhra. Bíonn daltaí na hIdirbhliana freagrach as an gceoldráma. Déanann siad gach rud ag eagrú don cheoldráma. Bheadh an ceoldráma Grease ar siúl an bhliain sin. Ba mhaith leis an bpríomhoide go nglacfadh gach duine san Idirbhliain páirt sa cheoldráma. Dúirt sí go mbaineann na daltaí an-taitneamh as. I rith na bliana tagann a lán cainteoirí isteach sa scoil. Bíonn cainteanna ar siúl ar go leor topaicí éagsúla. Mar shampla bheadh caint acu faoi shábháilteacht ar na bóithre. Dúirt sí go mbaineann na daltaí an-tairbhe as na cainteanna. Téann na daltaí ar go leor turas i rith na bliana freisin. Dúirt sí go dtabharfadh siad cuairt ar Dháil Éireann. Bhuailfeadh siad leis an Taoiseach. Dúirt sí go bhfuil suim mhór ag an Taoiseach i dtuairimí dhaoine óga. D'fheicfeadh siad na Teachtaí Dála ag obair sa Dáil. Bheadh an turas chun na Dála an-suimiúil. Bheadh turas acu chun na Spáinne i rith na bliana freisin. Chaithfeadh siad seachtain sa Spáinn. Thiúrfadh siad cuairt ar Staid Nou Camp i rith an turais. B'fhéidir go bhfeicfeadh siad cluiche sacair. Thosaigh na daltaí ag smaoineamh faoin Idirbhliain agus na foirmeacha á líonadh acu. Cheap siad go mbeadh an Idirbhliain tairbheach, fiúntach agus spreagúil.